Wel, Dominic Cones sydd dros y gic gornel. Yn gyntaf o'r gêm, ar ei drod chwith mewn at y postyn agosa, Redmond ar sodiad. Mae'n cyrraedd Clark! O bellter, nerth tu ôl iddi gan Ben Clark, ond dros y bar. Ond symudiad slic gan y Seintiau o'r gic gornel. Rhys wedi aros yn hanner y Seintiau. Mae'n y gyfle i groesi! Oedd yna wthiad fanna ar Dan Hawkins. Gan Dan Williams. Wel, oedd Hawkins yn hedfan mewn i'r cwrt Cosby. Oedd yna fraich ar ei gefnau. Hawkins yn mynd i'r llawr, ond Iwan Orwell yn dweud chwaraewch ymlaen. Brobl ar arwydd. Reit o dan y bar. A Dan Williams sy'n sgorio. Mae mor rwydd â hynny. Y gic gornel gan Brobl yn cael ei glirio. Ond Dan Williams yn ymateb gyda'r ei drod chwith ar ymwelwyr ar y blaen. 8 munud ar 20 wedi chwarae. Maen nhw wedi dominyddu'r meddiant, wedi creu y cyfleoedd gorau, a nawr maen nhw wedi cael eu heiddiant. Y Seintiau ar y blaen. Jordan Williams am Cwrt Cosby, rhediad pwrpasol, tydi'r bêl yn ôl. Isaac Jeffries ar bediad da gan Luke Rhys. Alle un wedi troi yn rhwydd yn fanna. Rhediad da gan Jordan Williams yn creu y cyfle i Jeffries. Davies heibio i Owen. Danny Davies yn parhau i fynd ar ei drod dde. Ergyd Isiel ar bediad da gan Luke Rhys. Eto y cefnwr bell i fyny'r ca yn derbyn y bêl yn torri tu fewn, heibio i Owen. Yn y diwedd, nath Luke Rhys yn dda i gadw ddi allan. Bron hanner awr wedi chwarae, pas ymlaen gan Redmond at Williams. Dim cam sefyll ac mae'n ddwy. Y rhediad wedi amseru'n berffeth, ond y bas yn wych o ganol ca gan Danny Redmond, y capten. A Jordan Williams. A Macwyr y Miti yn methu cyrraedd y bêl, a dyma Jordan Williams. Williams a Jeffries. Bydd y drydydd yn selio'r fuddugoliaeth, a rhyw gris o bêl torri'n rhydd y cwrt bach. Fe nath yn dda i fod yn deg i'r gôl geidwad. Mae wedi gorfod sereni yn yr hanner cynta yma i gadw Hwlffordd yn y gêm. Redmond, mae wedi gweld y rhediad gan Jeffries, does dim cam sefyll yn erbyn Isaac Jeffries. A mae'r capten Redmond yn dweud wrth fe, fyna dwi moyn y bêl, a fyna mae'n mynd. Ac yna'r ergyd, a draws wyneb y gôl, dyn nhw ddim yn clirio, a yn y diwedd mae'r gic rydd yn mynd o blaid Hwlffordd. Jordan Williams a Ryan Brobl yn disgwyl y croesiad yna gan Danny Redmond. A bu bron iddi fod yn dair reit ar ddiwedd yr hanner. Williams, sgoriwr y gôl agoriadol. Mae'n tynnu'r bêl yn ôl tuag at Cones. Ar bediad da arall gan Luke Rhys. Cones yn chwilio am ei gôl gynta yn yr uwch gyngrair i'r Seintiau. Oedd hi'n rhediad da gan Williams yn tynnu'r bêl nôl yn ddeallus. Cones ar ei drod chwith, ond ar bediad rhagorol gan Luke Rhys. Brobl reit o dan y bar. Rhys yn taflu na'n at y bêl. Clark nôl i'r canol. Williams! A mae'n drydydd yn barod. A ni wedi chwarae 2 funud a hanner yn yr ail hanner. Mae mor rwydd. Ben Clark yn ailgylchu'r bêl wedi'r gic gornel gan Brobl. A'r croesiad yn cyrraedd talcen Jordan Williams. A dyna 5 gôl i Jordan Williams yn erbyn Hwlffordd y tymor hwn. Redmond y capten. Methu mynd heibio Corey Shepherd y tro hwn. Macwyr y Miti ar rediad, a mae'n bas wych ato fe gan Corey Shepherd. Macwyr y Miti yn erbyn Brobl. Macwyr y Miti yn ffigio yna'n croesi tuag at Owain Jones. Mae'n tu hwnt iddo fe, ond dyma Shepherd yn dod unwaith to. A mae wedi parhau a'i rediad. Shepherd! Gôl gampus gan Hwlffordd. A'r chwaraewr canol ca i seren o Corey Shepherd sy'n sgorio. Fe ddechreuodd y symudiad nôl yn hanner ei hunan ar bas at Macwyr y Miti.
ond yn parhau a'i rediad, yn ymuno ar ymosod, yn derbyn y bas gan Owain Jones, ac yna yn gosod y bêl yn gelfydd heibio i Nathan Shepherd. Hwlffordd llawer mwy hyderus ar y bêl yn yr ail hanner yma. Rhys mewn at Walters, yn lle cyfyng, Walters yn barhau fynd, dyma Aman! A mae Lliman pen pella, cynnwrthwydd y dyfarnwr yn rhwystro'r adar gleision, hyd chwarae hyfryd gan dîm Tony Pennac, yn gweu ffordd trwy amddiffyn y Seintiau, ond Lliman pen pella, Matthew Johnson yn rhwystro Hwlffordd rhag sgorio'r ail. Cones eto i sgifo hon mewn at y postyn agosa, peniad pwysig allan. Ond Cones, cyffyrddiad cyntaf hyfryd, croesiad at y postyn pella, Brobl oedd ar peniad, Luke Rhys ar arbediad, pen yn ei ddwylo gan Ryan Brobl. Wilson yn annog yr hediad gan Davies, mae tu hwnt i y Brwsi, mae'n dod nôl ar ei drod chwith. Danny Davies yn chwilio am le i'r gydio, mae'n ergyd isiel ychydig heibio'r postyn. I ni mewn i'r funud ola. Y Seintiau tair, Hwlffordd 1, Hawkins at y Brwsi. Y Brwsi, cyfle i'r gydio falle, bêl yn torri at Aman. Aman i gwasgu'r bêl mewn, a mae'n ddwy i Hwlffordd. A mae'n dal o beth i dîm Tony Pennac. A Brwsi yn ennill y frwydr gynta. Bêl yn torri'n garedig i ben Aman yr eilydd ac yn gwasgu'r bêl heibio i Shepherd. A mae yna 4 munud wedi cael ei ychwanegu i'r 90. A Brwsi mewn at y postyn agosa. Humphreys yn helpu'r bêl mlaen. Aman ar y foli. Allan â hi at y Brwsi. A Brwsi eto mewn i'r canol. Bêl yn rhydd hanner cyfle i'r capten Dylan Rhys. Wel, sgoriodd e wythnos yn ôl i gôl gynta ers 3 blynedd. Wel, pwy sa'n meddwl bydd e diweddglo gyda ni fel hon. Bas ymlaen, dyma Aman i'r llaw. Dim trosedd, meddai Iwan Arwel. Mae'n ddadleuol, y dorf ddim yn hapus. Hir gan Shepherd. Jordan Williams ar lawr, mae yna anaf i'r pen, fydd yna oedi yn y chwarae. Mae yna gardyn melyn i Dylan Rhys am gwyno. Mae e'n ddiweddglo dramatig, a mae'r penderfyniadau yn mynd o blaid y Seintiau.